Le pistolet Luger P08 était réglementaire durant la première guerre et a ensuite été réutilisé pendant la deuxième. C'était une réplique d'Airsoft de chez WE, customisée par Trench Airsoft et rebronzée par mes soins. Sur le flanc gauche, une baïonnette de Moser 98K. Notre soldat a choisi d'avoir une arme de corps à corps en plus du Luger, arme qui pouvait également aider lors d'un enrayage de l'AMG. Juste à côté, une pelle pliante M37 glissée dans un étui en cuir noir. Cette pelle était plus pratique que le modèle droit, car moins encombrant. Sur le côté droit, un sac à pain modèle 31 permet de contenir un beurrier, des couverts, une serviette, ainsi que des chocolats et autres denrées alimentaires. Le soldat peut donc survivre quelques jours avec ce nécessaire.